Mi ta hopi kontentu di mira hopi hende awe nochi kinanan. Anke nos a tin un bon bendishon fen shelu. Desondanks mi ta kere ta importante tòg pa mi gradisí tur hende ku a bini awe tòg. Pasobra mi ta kere e tradishon ki ta un ku nos tin ku sigui kuné. I mi ta kontentu di mira hopi hende kinanan i pa mi por deseá nan un felis aña nobo. Manera mi a bisa kaba, na promé lugá mi kier deseá un di tur felis aña, un felis aña yená ku positivismo, entusiasmo pa logra pa logra metanan nobo den 2017. Komienso di un aña nobo semper ta bin ku oportunidat pa tuma pa tuma i logra retonan nobo. Na hulandes nan ta bisa nieuwe kansen, nieuwe ronden. Mesun kos aki na nan. Naturalmente, kada un di nos mester tin aktitut korekto i anhelo pa desaroyo propio i pa kapasidat pa yuda nos mes. Nos tin ku sali dilanti pa nos mes i nos ke si nos ke progresá, krese i logra kosnan grandi pa nos mes i pa nos isla. E aktitut di para na banda pasivo i kritiká otronan no ta yuda yuende ku nada. Loke mi ke pidi ta pa ban traha huntu, ban traha huntu pa un Boneiru mas progresivo, un Boneiru positivo, un Boneiru próspero i sigur pa nos tur. Un Boneiru kaminda kada persona ta karga su responsabilidat pa ta un bon siudadano i ta traha duru pa kultivá sentido síviko. Lo mi ke pa nos boga mas pa hermandat i unidat den nos pueblo. I esakinan ta kuminsá serka kada un di nos mes, den nos kas, kas di kada famia. Nos tin ku disidí pa mustra stimashon i rèspèt na otro. Apesar ku den nos komunidat por tin diferensha di kultura, nashonalidat, opinion, kustumber i prinsipio, ta importante pa nos buska interes komun i traha huntu pa logra e meta aki. E resultado ta loke ta kontra huntu. Futuro di Boneiru ta dependé di e aktitut positivo di kada mucha, kada hóben i kada adulto. Huntu nos tin ku bringa pa nos bai dilanti i logra nos metanan. Mi deseo pa 2017 ta pa nos uni forsa komo pueblo, buta nos diferensha na un banda i enfoká riba nos futuro. Huntu ku forsa uní nos lo logra. Nos kada un tin e responsabilidat un bia mas na nos ta na nos enkargo pa kuida i traha pa un mihó Boneiru. Ta spera di por konta riba kada un suidadano, sin importá ta di kua nashonalidat, pasobra una bes di ba riba nos dushi isla, nos kada unu ta un boneriano. Ban p'e kambio den 2017, felis aña nobo, tur kos bon.